Khana long first step lo India angkang pi angbong pen non civil court UCC aputha kalang tung ke implement na bangke lagi Uttarakhand a state along si pini lang tung ke implement da jia phan government pen thik tang lo la so aputha pan si rat atung phan mithang Karbi Anglong mate tribal protected area po ilitung kheisu atum lapuson BJP atum aji dingklui pen akemang kheisu aphan kiber thikje aphan mate labangso UCC a constitution mate akemang bangke one nation one language one religion lasi laswa teng akemang lo pinike bangke Uttarakhand kan implement tang lo purutang te ni tung Karbi Anglong mate tribal pu chipumbong inglong asu pu siksidul pu kachibhom isei Karbi Anglong long ke thekiding atung lapendet long rike ja tu thek peme re peme atung rada phana batai lang atung kethan ahok tong atung kethan uma mante ke pachu bailuma piniani bangke nang cheng tang lo bang limben ki la pulutang te nili tung kama thadama bangke KCMC pini Uttarakhand lo labangso UCC Uniform Civil Code na implement tang lo piju pen India angkang pi masih labangso Civil Code bangke lang deng tang te ni tung labangso lam ke chirok tok nei rat atum anta ke matha nei lapen Karbi Anglong hamphang asong do an lapen Karbi anut tim ta ke matha nang ya por ke Karbi hian nolom social media long kachi bohong kachi putot kachi pinrem tot hala chot kali non ke bang India sarkar pen labangso UCC ateng a constitution ateng yong sina effect lo purutang te ili tuma phang ke ankur phelong sili tungke India angkang pi pe masili tungke Karbi po ili tuma rutinity la pe ili tuma ajutang jubat Karbi masih virdun de lasi sulangdo Karbi hamphang asong doan lapen Karbi Anglong arat doan atu phang sistem ke chuningri lapen an chot kali ilitum akhei Karbi akhei phan ekejalin songja po lapen songja pi lapen non amat BJP government pen ke chari bom council long ke pahem pu akithe ke ding atu maphan nilitum bihe kamu march tame la peli tum katsa ham phang song ben tame ninga klong ban si chuni rilo labangso kisung labangso UCC Uniform Civil Code muke asam long ta implement that na akamatha la pe implement vek jik ku bang sinili tum ta labang ke matha thidu athe government tumke abatai lo 2019 MP election hota pulo bangke rat ame pi long si prosar lut lo nitung BJP tung yong si hai do tante nitung ke civil code bang ke implement vek po pichun vek po rat suri alak along athai no se lang tung ke jai da ro setame ili tung khei su kilu joini kopi tong kama tha lo ne taching thor nang ji tangka nang ji maha nang ji hem nang ji rit nang ji motor nang ji gari nang ji pupe na jo imi thanga det lape mi thang long ri imi thanga khei mi thanga pindeng sumpot mi thanga jeng jati ke chi pa vir det je phan se li tum ke king kam chi yodong long so si thek long ni tum ma hin pen mang ke lasi nili tum party alam chipu pedera thekse intellectual atum chingwai da prang ra non pen kachi duyun jia phan me thang long ri ke chirai thip jia phan ile tum hin pen sudah pen chuni ri lo lasi la nile tum aju ding kui pen kubong council along ile tum ke charai kachari nang ji la pen kachi lang nang jia phan trading license ahin la pen ILP inherent permit do nang ji pu chuni 2024 ahot pensi Karbi Anglong Autonomous Council Secretary tax station na secretary of Hanilito isya lo kilo pilo
lake labang soalo abang na dili tung so monda mangke nang tung council Carabi Anglong Autonomous Council sitame taxation implement nang ji nang tung gazette ulai nang ji ate bang Meghalaya state long ke bang ke khasi council atung sitame la puson si taxation na phan bang ke gov gazette chipe pass lo lapor Carabi Anglong Autonomous Council atunta dak chingwai si isi meeting long chirai si session long chepas si Assam governor long lapen Assam government long pen labang so gazette pe pass nang po lakin itung protected trading by non-tribal labang so lamang ke chirai khip nang ji pe claim nang sitame aron ateng pen si claim nang ji puni tum abatai ki putang do lapen chingwai vek nang ji na tu labang so implement nang ji chi pass nang ji pubang si nili tum jong pon lo sitame ni tum alam le tum ta claim bom lo pusipu sitame nili tum pining ana bangke kan hong lo chuning an pen pining ana bangke nili tum alam le tum malong pate box ni tum sodak pen alam tum phan chingki chi thana phan ni tum pate box pon nang ko athe trading license sitame non bangke mo pe ni tum bangke pulo hala bagi UCC sina implement lo pulo dang te bangke wangi bangke ang hap sia beda lo ni to batai lo tipu party sehat kita me la puson lo Bihar pen agari motor ciwang si bangkre sima kreton bangkre ketom a Bihari itu methang agari pen bangse ha Bihar pen la dak an bisen na klem ba methang gari ciwang si Carabi Anglong nang lu cok kita dah terima council lah tu na tax station na tum department na tum chilang pe men non puse batai pulo tamini tum phan rat lapen council tum ta bangsong tum ke ni bom po ni ta bom po pusi mata cita ni tum ta theklor pinak chini lor ajo ini sini tum arni ko ong ben pulo Carabi Anglong along dokandar ro ka chuklem lapen business ke klem tum phan ta bang kupang thek tu abang kupang thek tan si pe klem long nai pusini tum ta pulo license aputha money lending aputha ajad business de claim sitame la tum valid documents do vek nangji without valid documents bangke lang tum aphan business ba claim pe do si pe do long le det nai ko bang sini tum ajo include penda bilo sitame ni tum taxation department along ke claim abang kubang pi la pen haladak secretary banda anu cidem delo ne claiming tung tini setame pani setame nili tung organization na long la je katsa ham phanga song claim bang ko tu lumbajon a president atu mat chithur plutsi labang so alam adulong silang tung retarded dun lo bang dam lo tang te ke therak me la pen chijin so me mane illegal state migrant ni eli tum non alang ni tum ke dam ta 24 hour ni nilitu Bihar pen ke bang illegal migrant no alang itu pan alang itu dat difu ilitu taxation department do municipal board do alang itu pan thang nat arju je pin ben si aning hang pen alang itu dan nang cepat thek nang cepare dat hum krep ho bang do kari jabat tu aning hang ling si alang itu nang dak make ape ari ki pa jor ani aphan ekdom otolong si ke thap lok arong ke padam ke pa jor la sonang deng masila so hodili tu bir talong dun pen tong si kot pen dun lo hadak kadok ave to commence alang tu valid documents do ma ve man la pen ke dak municipal board la pen council aphan alang tu ting ki ke khan do ma ve ma pu arju patik to dun lo thang na ta ve amal si nilitum sai jogje municipal board longan alang nitum han pondik dedo pondet benefit ke hadan executive assistant executive engineer alang ni rong pisango la kia sele prodip sa phanda chingki lo prodip sa na lo ni text na ka do pero sango pan ko lo ching mai lo nilitum an lo tang de entanang nitum la ke teli masih illegal ang nata belo tenang itu melakukan kisah ziaran domare, kisah ziaran do. Ante la proper kedok kami lahai proses judiatik tangkiti yang itu tersis biko.
bikok ko sia lang tum cipulo anke ghonta isi hini afit ke ni litum afit chablu thulong lo taxation pen bhani bang thom tax inspector atum mang lo latum si aparok tum khan ho taxation department an hang ponik dan hang pon pen anda ku pipine chingki chathana tum penalty patu po pulo la penalty latum handa nili tum afit arjulong lo la pen ke approve talong lo huda Karbi Anglong Trading by Non-Tribal Jitu Regulation 1963 Amendment Ekateng Panalang tu matro suri isi be. Pa ana por kacipana hopen Karbi Anglong lapan rumah ili tu mabelu. Suri isi penalti thandun lo loplok. Aparok tumbang ke kangnek kang lahai tu me fere dordelo. Next tabangku illegal migrant ke pusi bangbom ko lagi. Athe rangkha dun thek thelo so te pulong te Karbi Anglong dam lo pulong te lake hadak le jong he yok phale authority atom phana phile det pusi tambe monang ne check pusi tambe suri isi ni tu lo pulong te jok ba ultimately la sima thai ko mati la son tha taxi la ke dam ta hola so illegal migrant bihar pen ke bang tu la chujor cholang tum ta la pulo jela tum ke dak ik dep na philo long ta tum pilo eklem hilang tu lomba yong president tum penta arjiglo da tum pilo ni tum ik dep long te wan thupo ni tum dak bhara se chiri lo ido ye ni tum nang lang lo dak bang ke business mission di lam ding an ke so sei lam la pusi la tum ke dam tang illegal totally illegal migrant lo la pen ke la pusi la tum bang ke kapre ka war sai long le Araita pajo kan ke lahai tu menang tidun. Lazili tumlo nili tumpulo. Lake Ministry of Labor a department amata tu. Illegal state migrant afan koson si check and balance ye done pulong te ili tumlong difu labor office do ke dakta. Halat tum jong si penalty jong si lang ni tum fan jong si yang thandun pulong te ili tum district council taxation atum ani so seke. Ili de suri isi be halat de kom se kom suri poke ba kan de athe hulat tum ke illegal state migrant license halat tum long pe chapi vek ni halat tum penalty le ka fre so da halat tum ke lasi ka do ka be lahai bihari tum kece ke be aso tum edi ili tum halat tum de tu kadilo di fu taun angkang ablo ta ili tum hane dong te je non tribal atum hane trading license BRC NOC pion epo sita me people opinion ni ta intela support polo check and balance avida opinion ni ta people la tum han pimere la pen ke town area long ke direct ke trading license apply aron ave je municipal board pensi ke check si BRC NOC apply that si la so trading NOC che pon that si hodak long dam sita me opinion ni la son kali BRC NOC without any BRC NOC pensi direct si hadak si chon nam khap de lo bang khai so tinge anke hudak taxation on inspector tum ta pilo choma tha arju jelo PPF business tong ke claim ne kopan anela tum tarnova paranam nikani si long arju jelo pilo ke claim ason stationery shop mane ke wholesale shop wo la so teng si thandun po la kalimati halatum justified nang la inquiry nang hila na pen town committee pen atum BRC NOC do mave jong si town committee pen BRC NOC pi blok te hudak masih to karon do thailo la sinili bangke la trading apu tha kadok ave bangke la pan si thang thek chok